И даг чуьра, и гуча даьккхича, Ӏам ца ло уьш, и боьхаллехь. Маршалла ду шуьга. Иза Белокяновна тӀе ма лецира иза. Суьйлий балахь бу-кх уьш вайнаш аьлла. Уьш вайн бу аьлла. Хьакъ динехь вайн тӀелаца дезаш ду-кх вай, косвенно лаьцна. Вай ца динехь, вай тӀелаца дезаш ду. Кавказ аьлла цхьаъ элира цо, да. Типа кавказцы бу уьш. Что кавказцы там и иранцев много. Прям целые армии иранские. Нойз вежарий ма бу, Нойз вежарий ма бу Дагестанехь берш тӀаккха. Куня вежарий бу. Белокяне тера бу уьш, наверное. Шайн йоӀ мазхошка узур ду дера ламанхо. Церниг ю цигахь? Ю де, ю де. Цхьаъ Акхениг ю, Белокянениг. Цхьаъ и шен йоӀ мазхошка узур ма ду, в любом случае, ца вуш, айба ма вац. Сацитилинский йиъанах цхьаъ Акхениг ю. А, хьажа, хьажа, и хилла, связь, цепочка ца кхеташ. Ю де, цепочка, тӀаьхьа уьш вац цепочка. Церан зударий балийначу гӀу бен цепочка кхин гергарлонаш да ма дац, через женщин бен. Иштта гергарло деза дуьйцу. Цхьамма эли бах, цӀера мичара ву аьлча, хӀинца зуда ялийна а вац со аьлла, лаьцна цунна а дай, иштта хьалдо. ХӀинца и хан а мел йира вайн тоба дан, иман чу юхадерза, и дедлайн, хӀун аьлла цунах, и последний день ду, и красная линия олу цунах, и Тесла, и гӀазкхаматахь бу олу. И массарна дӀахезний те, къамел, да? И массарна шанс дала. И кхиор дарий те вай, и число тӀаьхьа, массарна долуш ду те. И последний шанс, и массарна хууш дуй шуна, хьовш хилли. Вай последний шанс елла. Елла. Ну, ца хьайя. А, ты про Чингизидов, что ли, ты? Да, да, да. Даже говорить об этом. ДӀаяйтур ю, хьажур ву. Первый юхабовлур бу. Первый юхабовлур бу, советский, да? Что за статья вам? Официально, тахана официально, последний шанс елла тахана. Требования ж озвучите, мегар дацара, а то мы даже не знаем, что надо делать. Последний шанс как-то это. ХӀун требования ж? Дин дӀа ма дийца баха. Короче, имдилли полностью. Ю. ХӀумма де бах, шадат. Как мы это сделаем? ХӀорш кхара первый дила ца дезаш, хӀорш ма бу, никак и ца дезаш. Как чё, шури, не, 19 лет хилли бохуш. Никак дила лууш хӀорш бац, вай хӀун де бах кхара? Может, сначала они? Дезам безари, агӀар ду. Костецкий подтверди. Ӏелам саг ма ву, так подтвердить, что уж дин чу полностью бовлуш бац. Полностью заходить деза цара дин чу. Вай хӀун де бах цара? Вообще туда динца бала бац, я не знаю, что. Нам пристали, короче. Муфти ву ваха, муфтийца бах полностью, цу чуьра цхьа хӀума признаться дац, сразу кафир ву боху ваха, муфти ву хӀинца. Ну? Так, да, да. Цара хӀун де бах? Ой, я не понял. ТӀе реклама еш бу, шайна хӀун ца хууш. Потому что это дело, оно, это пропагандистская работа, это пропагандистское дело. Даже одного человека, Пармата, и то его хватит, чтобы это двигать, не снижая скорость. Поэтому там нет вообще варианта с этим бороться. Вообще нет. Все равно, что с интернетом бороться. Можешь победить интернет? Не сможешь. Йоккха паника яьлла Тесла, вайн де ду боху цхьа, маьждиг чу оьхуш болу нах юхабовла, аса и уже хӀора имам вац, маьждиг чохь цо держать еш ма ю, и пульс дац, и проверкаш еш, мел чу богӀу, мел чу ца богӀу, мел нехан бала бу и цуманца. Так, и они связали это с тем, что пхьармаца дуьйцург, вай дуьйцург ша дерриге и нахана дӀахезна, иза нах юхабовла, аса, и с этим что-то надо делать, встрепенуться дина цара. Это же неизбежно. И I am inevitable. Avengers. Inevitable. И Thanos. It's inevitable, yeah. I am inevitable, короче. Ма ду цига, там нету вообще никакой, это не первый и не последний раз в истории людей, что идея убивает все, как оружие массового поражения. Буьтуш тӀехь дина долу хӀума, ну, невозможно. Буьтуш тӀехь дина болу хӀума можно репрессиями держать. Репрессиями жёсткими, цхьа-цхьаммо, полиция, нрава йолуш. Цхьа Ӏаьржа хӀумаш йоккхуш, буьйсанна машенаш, цхьа нах дӀа а кхуьйсуш, цхьа лагеряш йолуш, навязывать деш, промывать деш, иштта цхьа-цхьа можно держать, короче. Но в век интернета, в век вот этих гаджетов это невозможно. Ты bound to проиграть просто, короче. Destined to lose this war. Bound to lose. Тахана бен целый день Люцифер хьаллеташ ву со, никак хьаллеташ вац ца кхин, хӀунда тӀехь. Это, видимо, это. Араваьлла чу ван веза хӀара вон, скорее всего. Люцифер. Ца шу араваьлла, иштта хӀун вала, иштта хӀун вала, да? Я его и днём пытался включить, но и сейчас он не включается. Видимо, небесная канцелярия не хочет, чтобы он включился. Действительно, вай наоборот. Мощный реклама, мою царь. Зачем они этой хренью занимаются? Им лучше было бы игнорить и сидеть. Потому что это у них нету средства против этого. Это как, я не знаю, как кролик против атомной бомбы. Там ничего нельзя сделать вообще. Иза къийсалуш чу оьхуш болу нах бац, уьш заметить ма дина, уьш бан ма баций, почти, можно сказать. Цхьа подкупный, цхьа белхалой боцуш, вуьшта цхьа реально цецболу, шу лело, шу ладуй бохуш болу нах дагабогӀу вайн. И нах дӀа ма бойла уже, всё. Народ уже понял, на самом деле, цхьа лелийнарг харцо ю, и пуьчаш тӀехь, и нах дом, не первый десяток, не то что там несколько сот лет, можно сказать, пуьчаш тӀехь. И пуьчаш кормить беш, что он цара. И нах бодане латтийна, и ша дерриге гучу ма даьлла хӀинца. ТӀаккха маьждигаш чу оьхуш болу нах лахбелла. Иза имамашна гуш ду информация, муфтияте дӀахьежош ю, дальше бьют тревогу по цепочке, иштта хӀинца и ду-кх ша дерриге. Ламанхо, и хьан предположение ю, я бакъ хаьа хьуна, что маьждигаш чу оьхуш болу нах лахбелла? Соьга дуьйцуш ма ду нах хӀуманаш. Милар хьо, Юра Нохчи, если б там не было какой-то реакции, то они не стали бы вот сейчас этим заниматься. Раз они этим занимаются, значит, действительно там реакция очень мощная. Настолько мощная, что хӀунда аьлча рассудить дича церан хӀума ца олуш вайн реклама ца еш, ӀатӀийша даже гӀолехь ма ду церан. Но всё равно там ситуация зашла настолько далеко, что они даже, они не знают, что делать, и на наоборот, подбрасывает бензину в пожар. Реклама чӀогӀа йина. Мы всё это показывают там европейцам сейчас, короче. Фальшивые гудулакш вуьйш, которые типа с руснёй борются, а на самом деле такие же, короче, уьш показывают, тюли, молниш, уьш бах. В общем, карт-бланш полностью хьаелла хьуна. Держите, ребята. Вот вам документы. Пхьармати эфире ладугӀуш вара со. Докажи, что ислам не истина, бо и чӀогӀа аргумент ма ю, и цунна дуьхьал аьлла, цхьа хӀума дагадеъна суна. Ислам — это не истина. Теперь докажи, что мои слова не истина, аьлла. Докажи, что я не Бог, а? Муха? Докажи, что я не Бог. Пусть доказывает. Не, ислам — это не истина, олу, докажи, что то, что я сказал, не истина, олу. Да-да, ты можешь любую глупость сказать, что пусть он доказывает, и не сможет это доказать, потому что глупость. Ламан вай, Абу Хьамс, Абу Мальбул боху, цхьа аьлча доьший, хьайгара. Хорошо, чугуницера, это самое, короче. Религии нет принуждения, босс. Религии нет принуждения, босс. И нах эхош олуш ду, и даима, а в итоге юха кего даьккхича, отменённый ма ду олу цара, ду, это. Ду массаьрга жима хӀума эр дара аса хӀинца истина аьлча. Суна, допустим, накъосто бах. Вадим Магомед. До конца жизни хьо некъа дӀаваха веза бах. Со ваха гӀерташ вац, цуьнан неӀ хӀун бу ца хаьа. За эту дорогу не отвечай, бах, со хӀара некъа ваха веза, хьо некъа ца водахь. Вогар во дӀакхаьчча, нийса ца вода, локъа вар. Гуреш хир хьо хӀара сабар де, бах, суна дера хӀара нийса бу бац, ахь доказать де, бах. Со вац и доказывать. Хьо ву со некъа дӀаваха веза бохуш. Я не должен. Суна некъа хӀун ду ца. Но и нийса буй хаийта. Убедительно, хӀунда аьлча всю жизнь некъа дӀаваха везаш ву со. Дуккха нах эс некъа тӀе баьлча, аш бойуьйтуш бу, жихад дан деза бохуш. Дуккха нах леш бу эс некъа тӀе баьлча. Значит, и нах аш бойуш хӀума хилча, действительно, некъ бакъ бу бац, гайта дезаш ду-кх ас, хӀунда аьлча некъа тӀехь дуккха эзаршкахь нах кӀел кхуьйсуш, схьакхуьйсуш, эс некъа тӀехь верг вала веза бохуш хӀумаш хилча, эс некъа тӀе волчо ма баций, некъ доказывать ма безаш. Эс тӀе вахча хӀара боху нийса аьлла, вот цаьрга дан дезаш хӀума ду-кх и доказывать. Шайн дин а, шайн некъ а, хьо тхан некъа тӀе вала, хьо иштта хила веза бохуш, тӀаккха шайн некъ нийса буй, цӀена буй, вот. ТӀе волчо хӀунда деш буй доказывать? Ас вай зо некъа тӀе вала бах, ас хӀунда деш буй, хӀара нийса бу аьлла, дика ахьа бан безаш ма бай, со некъа тӀе вала веза бохуш. Хьо некъа тӀехь со вала везаш хилча, аш просто дӀавоуьйтуш вац, хьо хӀара де, важа де, хьайн гӀиллакх во, хӀокху Сире дӀаво, Украине во бохуш, аш со хьийзош хилча. ХӀунда аьлча со циге ваха мегар дуй, мел долу хӀумаш шу доказать дан дезаш берш, хӀорш ма бу, со ма вац. Шен алам ца хилча, иштта швак леха дезар ду-кх кхеран. ХӀинца-м и швак лакхара даже уже по-другому леха езар ю кхеран. Маьждигашкахь уже хьехамаш по-другому бийр бу кхара, хьалхалера туьйранаш дуьйцийла хир яц. И имам Абул Аббас мила ву хир ю хьуна? Суна вуйш вац. И цунна шена ма ца хаьа, и нийса ала. И дика цхьа бакъ веза, ваха хӀума вац суна. Цхьа байракх ю хьехош, веза шен национальный байракх кӀелахь, тӀом бан мегаш дац, и хабар дуьйцуш, со тенах цец волу хӀара аса. И реально тхо хаьттина хабар дуьйцуш ву, и так дац дуьйцуш санна доцуш. И цуьнга ладоьгӀуш Ӏаш берш мел Ӏовдал хила беза, представить де. Хьай пачхьалкхан. Где он собрал столько? Хьай пачхьалкхан дац бахьана. Хьай пачхьалкх яккха, хьай пачхьалкх байракх тӀом бара, и тагӀут ду, и мегаш дац аьлла. Пайхамар дешнаш ду бара, полностью мегаш дац. Очень и запретный, хьабоьллуш бу мичара. Думаю, что, конечно. Короче, я Ӏаьржа хила еза аса байракх. Цхьа хӀума дара, хӀинца и маьждигаш хьалха санна дийр ду аьлла хетий шуна, и маьждигаш дарх, и маьждиг дарх хӀинца, хӀунда аьлча, когда процесс обратный начался, маьждигаш дан расходаш бан яй уьш. ХӀунда маьждигаш дарх тоьлур ду бохург бан даций. ХӀинца эццал и расходаш еш дийр ду аьлла хетий шуна иштта, и маьждигаш хьалха санна? Теттин чикадарка директор, муфти охьахийна, къамелаш деш, гӀуллакхаш баш дика долчу тайпана дац. И Кошмано боху хӀоттийна йолу программа, Кошмано волчуьра хӀоттийна, нохчий дӀабоху. И программа Кадыров хецийла ма яц, и хӀоттийна йолу программа, нохчий къахьоьгуш. Кадыров хьавеача, хӀара и программа дӀаяьккхира, сайниг лелор ду аьлла ма дац и. Ас цундела и процесс дӀайолаелла хилча, и маьждигаш дарх смысл ма яц и иштта дар. Но хӀара-м дӀадоладелли, маьждигаш деш дара цара шайн болх беш. Но когда этот процесс начался, маьждиг дарх, ас маьждиго хуьйцур долуш ма дац и, а юьрта цхьаъ дина, чу оьхуш бу нах, цхьа процесс дӀайолаелла, а шолгӀаниг дийр ма дац и, аьррина ма дай. Адам чу ца туьйъу аьлла бац, но нах кхета болабелча. Кхин цхьа маьждиг дар смысл ма яц и. Иштта коксоне перестраиваться дан дезар ду аьлла хета суна кхера. Всё равно хӀара болх дӀабоьдуш ма бай, хӀара сецца ма бац и, уьш шайн болх беш бала хӀара болх дӀаболабелла. А мел пича боттарх цхьа наха раз аьлла, 10 молло пича буч болу, цхьана стаг вай гучуваьлла гой, 10 молло буч болу пича хӀара иштта ду-кх аьлча, и цхьа стаг тоьуш ма ву бакъдерг аьлла. 10 стаг пича буч, 10 стаг хиларх бакъдерг олуш ву. Цхьаъ вуй убедительно. Кхеташ болу нах, хӀокхо нийса ма бах, хӀара хӀокху наха бохучул лаьцна количество ма яц бакъдерг аьлла оьшуш. Ганнибал, суьйре хьоьлахь, хьоьга цхьа хаттар дийр дара ас, лички чохь. Хьайн кхетам муха бу иштта хьайн жоп дала йиш хилча, хьайн аьлча доккха дора. Тесла, хьоьга хаьттича магар суьйре, магам, цхьа хаза доцуш, цхьа хаза дац. Не, я имею в виду, цхьа общественный хӀума хилча, кху чу дийца, хьадийца йиш ма ю цунна шен. ХӀа, Тесла дац и цхьа личный хӀума ду, и хьуна хаьа, бари. Личный муха, отношение к исламу личный хӀума ду цунна. ХӀа, и дац и цхьа нохчийн маттахь, цхьа хӀума, муха кхета хьо оцу дешах аьлла, иштта хатта хеташ вара сан хаза доцуш долуш. А, так я. ХӀа, цундела бара сан. Больше хаттар баш. Муха бара Тесла ца кхетар хьуна? Ну, и дош хьуна действительно цхьа загадка яла, и, короче, дукха нахага хаьтташ, дукха ответаш гула а дина. ТӀаьхьакхуьур вара хьо. Дош хьан меца дац, дош, къайла дош ду. Дела дац, аьлла товсах еза хьуна. Тесла ас лички чу яздича, товш дац, ца оьшу. Товш дац, ца оьшу. Хьоьга лички чу хатта мегий аса, Тесла? Ответить дийр дарий? Цхьа оьзда доцу хӀума дара дийр дац? ХӀа, дац, и иштта цхьа, ну, дика ду тӀаккха, дика ду вай. Цхьа аьлла хӀума дарий тӀаккха, и муха кхетам бу те, баккхийчу нехан дика хӀума, иштта бах цо аьлла. И боху догӀун яц, и кхин гӀертара со. Цундела бара со. Дера со. Первый. Ай, хатта, да, не где-то снимаем вопрос. Через деньги. Первый кхо буква хӀу ду? Первый кхо буква хӀу ду цу деш? ХьатӀе бу нохчи. ХьатӀе бу. Вопрос снимает. Тесла ас лички чу голосовой йойтур ю, хьайн йиш хила ответить дера хьайн лаамиг ас бере суй. Дика ду, дика ду, ас голосовой. И хӀун ю? Короче, я и так. Вам Telegram дӀаяьккхи цара, и муха яьккхи, шайн Telegram дӀа ма яьккхи цара, и кхана дуьйна блокировать еш баккха цара полностью. Так, и предупреждение муха ю боху. Подожди, ты Telegram хир яц? С завтрашнего дня WhatsApp, Telegram полностью блокируется, баккха. В России, да? Да, да, да. Ничего себе. Ничего себе. И нах платить деш ма бу, телефон тӀе ахча дина, допустим, 20 далах, 30 далах. Хац цунна цӀахь хӀинца мел ду. ТӀе ахча дуьллуш Ӏаш бу, эс Telegram-на, WhatsApp-на тӀе дуьллуш ма бай уьш нах. Но ахча хьаоьцу цара, но хьуна уьш дӀайохку, бакъонца гӀертар ма дай, но ахча хьаоьцуш ду кхаллера. Ахьа и WhatsApp мел йо хьайн пользоваться дан, тӀе ахча дуьллуш ма бу. Ӏам ца Ӏий, Ӏам ца Ӏий шу. Харцо яц и? И азбо ящик. Не, СМ, получается, мы убили Телеграм в Русне? Полностью, полностью, да? Чисто вай бахьана дӀайоккхур теша цара? Вполне может быть. Ты же видишь, тут хьагулбелла массо а нохчийн дин чуьра ара ца бовлуьйту гӀерташ. Белокиевый, Албаковый ву, Сысотлинский, Костецкий ву, Ходорковский ву, даже вай дин чуьра ара ца бовлуьйту. Короче, нохчийн дин чуьра ара ца бовлуш ларбеш Ӏаш ву, короче, Telegram ма бац, YouTube дӀайиънарг цара, короче, дальше дӀадуьйда. ГӀазкхий ситуацияш мел дукха бу чо дӀайийтина, уьш дин тӀе эцна бохуш болу офицераш мел дукха бу уьш, къаьда ду оцу чо дайта. YouTube дӀайиъна яц кхин цӀахь? Яйъина, но со забар еш ву со, короче. Юрий, но Telegram действительно в основном, может, отрубили именно из-за того, что здесь идёт разнузданная антиисламская пропаганда. И то тамашийна совпаденеш мехӀорш бакъдерг аьлча, да? Подожди, а кхин хӀумма юй те цига? ХӀуй, китайский. И керлиг яц церан, хӀу ю церан, Макс бохуш, и хир ю бах, да, короче, да, и хир ю бах, всё. Ну, ши вай. Максин тӀера дӀадала. Цу чохь, каждый телефон чохь там лейтенант, капитан ФСБ ву бах цу чохь, да, полностью, да, я знаю. Оьцу дӀавуьйш дац прямо, оьцу дӀавуьйш ду, капитан ву бах ФСБ. Дика ваххар дара, къамел дийца, капитан волуш, цуьнца, короче. Да, да. Ислам. Офицерский состав хилари бая, в любом случае, рядовой забыл. Мелкая рыбёшка всё время на каких-то этих нарываемся. Прямо директ, короче. Сахабщиц, короче, Лубянского Аллаха. Теслас и хаттар дӀадаийта хьуна хьан йиш хилчул, жоп лур-кх хьан йиш хилахь. Короче, Телеграмица дӀаяьккхича, всё равно ростки этого посаженного урожая всё равно вырастут. Никуда от этого деться не. Вай чохь подсаднойнаш гучубевр бу хӀинца дӀаяьккхича цигара. Ну, это, вай на домашних болх бина а ма бац вай. Мы европейских будулаков разбудулачивали. А иза просто, ю, короче, муха олу цунах. Завал, вайга ладоьгӀна, цунна хьахетарехь Тесла, да, вай цӀа гучуваьлла, цунна вообще пхьалгӀа болуш хир ду, да, вахуьйш бу. Ну, это, короче, муха олу цунах цхьа, последствия шу, лес рубят, щепки летят. Да, да, да. Санна цхьа. Это просто, короче, хьажин яцар хьакхарна, короче, ну, просто попало по ним. А так вай европейский будулакаш ма барий, вай дебудулизировали, короче. А эти просто под руку, короче, попали. А вай хӀун муха ду, правильно, Тесла, запрещать деш ду, вообще интересная модель, но ша вега чу тасавелла, хьош муха хӀума дерг, да, видел? Да, это явка с повинной, это просто явка с повинной. То есть, кто сомневался, он окончательно поймёт, что, короче, его дурили. Да, да. ХӀорш ма бар бойуш ма бу цхьаболу нахана, да? Хьо бакъдерг дийцалахь, хӀокхара хӀинца хӀара кӀур кегош вай дела, это бакъ ма хилла аьлла. Бехк ма билла. ХӀокху кхаа чартана реклама туьйху церан конкретно. Просто сразу, короче, в топ этих рейтингов хьалам беха цара. Да. Ну, значит, гӀуллакхаш дика долуш тера дац, просто так дина ма дац и цара, да, гӀуллакхаш дика долуш тера дац. Ва цӀе яьккхи цара кхаа чарте, конечно, гӀуллакхаш дика дац. Теттин ЧГТРК директор, зам главы региона, вахай муфти хӀунадин Чеченской Республики, председатель алимов Северного Кавказа. Ведь представляете, дукха должность юх, цхьа профессор, и цхьа делца, иза ду цун, короче, цхьа профессорский, исламский, хӀунадин. Вахайни вулерин, арчал, луй, шен тужуркай. Цара хьуна Пхьарматин дуьхьал цхьа видео шича хенахь, даже Пхьармати цӀе ца яккхархьама, объект нашего общения олура цара, до того цӀе яккха ца лаьара цара. ХӀинца дӀахецна. Европе орца доьхуш, Европе болу шен будулакашка яц, офицерский состав ю, массаьрга орца доьхуш. Ша верг цхьана магӀе дӀахӀитти кхо. Бичкерийцы бохуш, бешаш бацара хӀинцалц. Бичкерийцы, и чӀогӀа. Барт хили, агӀе. А тахана милуй, Джамбулат Сулейманов по защите государственного строя, хӀунда Чеченской Республики Ичкерии ву ша бохуш, къамел деш гири шу? Иза ма да ша салам хьаэцча хенахь, пригӀо тухуш хӀума иза. Палестинчу бийцалуш дац бац, и хезирий хьуна, нохчийша, дукха гина йолу. Хийцалуш ву вай, кад хийцалуш ву. Ай, да, да. Дерба по защите Тесла, конституционного строя Чеченской Республики Ичкерия, унядын, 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 Подожди, подожди, СМ, Конституци цӀе юкъе хӀоста еза сайна ца бохуш волу стаг, и хӀума защиты, мо Конституци, мо, он что, совсем? И син цӀе ял бохуш бала аз дин дац бохуш, вац и ма вара, дац иза яла. Я с ним согласен. ЦӀе юкъе хӀоста еза Конституци шена ца езаш бохуш. Так защита Конституции, вот. Я не знаю, у меня нет слов просто. Вообще, да, именно, и баху по защите Конституции уже, баху Чеченской Республики Ичкерия, кхекхуш. Представь себе, очень лицемер, что хочешь. Это просто, да, я не знаю, это 88-й уровень, это недосягаемый для нас СМ. ХӀун дийр дац тӀаккха? Аллама, вожа бусул берери, прическа. Мадам, видите, вассаламу алейкум, Аллах, валлаш загиро. Алейкум салам. Гуш вара йота, приход хилси цо шер цо, да цо веш. Вассалам, вассалам алейкум, ба, дюрхьа, да лучше. ХӀорш, хӀорш чӀогӀа гучубовлий, хӀокхара дукха оьшуш ца хилла Тесла. Хьан жимма подтолкнуть бичхьана ламан хӀо со. Зафинс английский матра, Ибрахим, да, он, хӀинца вообще цӀе летар йолуш ма ю. Просто дуьйцуш. И нохчийн маттахь, гӀазкхийн маттахь долу декхий баш догар ладуьйгӀу ахь. Хьо английский маттахь хӀумаш язъеш, хьо юцург чу хийца волу ахь. Хочешь, не хочешь, цхьаьна до, цхьа кура спецслужбаш яц, да, цхьа кура спецслужбаш яц, царна дӀахезар долуш ма ду и хабар. ДӀа ма хӀетте-ветте хезаш дара иза. Просто цхьа оьгӀаз дуьйцуш дац, не будем отреагировать, реагировать бохуш дац, короче, Ӏад Ӏаш хилар бу и нах. ХӀинца и церан Ӏад Ӏа йиш ма яций, до, открыто, короче, охьа дуьйцуш долуш, шу мича хуьлу, да, цхьа ош тама, цхьа тас Ӏандо Европехь, юха, короче, дуй, нохчий ву бохуш, но нохчийн хир яц, со тас Ӏанда. ХӀокху дийцар ма дара, хабар шу мича хуьлу лелаш яра, церан, короче, и маш тӀе долуьйтур ма ду цигара цхьана депутато, да, хабар. Да, хӀинца отреагировать дан дезар ду церан, хочешь, не хочешь. И чӀогӀа дика тема ду, и хӀума дукха хан яр ду деза, Дела къинхетам, Дела реза хуьлийла. Ва алейкум салам, устаз. Чахал, вахен, йоӀ ю, тӀехь хиджаб йоцуш дац. ХӀара салам хьан вуьйцуш ву. Я хӀун аьлла, чеченец, я из тайпа боху. Гири хьуна вайиллиг. ЦӀонтаро хилар гуча а доккхуш, я хаза, да, цӀонтаро уже. Хьай до, донатинчара хьо воккха вуьйш валахь, хьай тайпа хьалха хьо детташ валахь, короче. Дуьйцуш ду хьо вала гӀарта, открыто, короче. Де, хӀун аьлла, дӀалаца ма бахьа хьоьга. Цу тӀе даьлча, хӀара оьшур ду аьлла. Ямбулат, да, цхьа тайпаниг, вайшул, ма-дарра ала бара, тхоьга ца алло, дицделла хьуна, шариатский судей зай. Ямбулат, цу тӀе даьлча, хӀара оьшур ду аьлла. Я мусульманин, да, в Полгаш тӀе ду, хьуна тӀехьажа вахдилла мегар ду, нах лама вар интервью чешаш, бусулба ду аьлла, масала, билла йоцу. Бусулба, вообще дуьйцуш ма дац. Украинчу кхечаллуче нохчий бу олий, дӀабуьйлурш, бусулба ду аьлла ца дуьйлу. Бусулба нах хӀокхе представлять ма бе, бусулба нах 1,5 миллиард. ХӀокхе цхьа а бусулба ду бохуш дийцур ма дац уьш. Как представители чеченского народа къамел деш ма бай уьш. Ну, хьайша нохчий бу бохуш, нахехь бешаш бац уьш. Ну, шаьш представлять нах, бусулба нах аьлла. Бусулба нах кхаьрга представлять, ну, кхаьрга, у кхаьрга. Зачем вы 1,5 миллиона? Вы вообще не нужны. Уьш нохчий ду бохуш, нах нохчичо яц юьйцург аьлла. А бусулба аьлча кхаьрга дуьйцийла ма яц, кхаьрга дуьйцург дац. От 1,5 миллиарда бусулбан хӀокхаьрга цхьаммо интервью йохар ма яц. Уьш от имени чеченского народа интервью луш. Керла заманахь Россия юха а йоьхна, масалан, бац, хьуна вай керла пачхьалкх кхуллуш хилахь, цу тӀе даьлча, хӀара оьшур ду аьлла ца хьоьцу. ХӀара ду хьуна, шира делла аьлла цхьаммо юьстах даьккхина истори. Полгаш тӀе ду хьуна, тӀехьажа вахдилла мегар ду, я кхоьссина, ши гуттар шога волчу вара пеша тахийтар мегар ду. Хьуна цхьа дазалла а, сийлалла а дац. Интервью дог догӀур доцуш ду, цхьанне цхьа западло хир долуш, цхьа лихош, цхьа несерьёзный контингент хетар, шанга кхаьгар интервью яккха дуй. Цо дӀаяккха еш, и закон дӀаяккха еш, цхьа масех статья ю. Информация. Зударий бакъо, божий бакъо, цхьантера бакъо ю боху, кхин цхьа масех шарӀан дуьхьал йолуш бакъонаш эр ду кху тӀехь. Кхаьрга ладугӀа дог догӀур доцуш, иштта болх бан безаш бу. Керла заманахь Россия юха а йоьхна, масалан, бац хьуна, вай керла пачхьалкх кхуллуш хилахь, цу тӀе даьлча, хӀара оьшур ду аьлла ца хьоьцу суна. ХӀара ду хьуна, шира делла аьлла цхьанхьа юьстах даьккхина истори. Полгаш тӀе ду хьуна, тӀехьажа вахдилла мегар ду, я кхоьссина, ши гуттар шога волчу вара пеша тахийтар а мегар ду. Хьуна цхьа дазалла а, сийлалла а дац. Керла заманахь Россия юха а йоьхна, масалан, бац хьуна, вай керла пачхьалкх кхуллуш хилахь, цу тӀе даьлча, хӀара оьшур ду аьлла ца хьоьцу суна. ХӀара ду хьуна, шира делла аьлла цхьанхьа юьстах даьккхина истори. Полгаш тӀе ду хьуна, тӀехьажа вахдилла мегар ду, я кхоьссина, ши гуттар шога волчу вара пеша тахийтар а мегар ду. Хьуна цхьа дазалла а, сийлалла а дац. Цо дӀаяккха еш, и закон юкъадаьлча, дӀаяккха еш цхьа масех статья ю, зударий бакъо, божий бакъо, цхьантера бакъо ю боху, кхин цхьа масех шарӀан дуьхьал йогӀуш йолу бакъонаш эр ду кху вай кху тӀехь. Ну, иза гуьйван, хьан основа ю и, цигара хӀинца и ду, на куфре дан деза бах, ас ца деза бах, нельзя так, наоборот, я тебе говорю, всё. И муха а хилла, и нагахь санна свершиться дини, свершившийся факт ю иза. Это правило шариата. Ӏедал дон, ницкъ царна хьадоккху цхьаммо. Всё, и хьадаьккха лоруш ду. Цхьа юридический проволочкаш, цхьа хӀума дац цигахь. Через парламент прогонять деш а дац. Насильственно кто-то власть взял, ему присягают. Цундела здесь подобное произошло. Неважно, как это было. Если это соответствует Корану и Сунну, всё, руки подняли и сдались. Тумсо — это самый известный чеченский видеоблогер, человек, который был вынужден бежать из Чечни. Он фактически является личным, ну, реально является личным врагом Кадырова. Ближайший подручный Кадыров по имени Делимханов там публично объявлял кровную месть этому самому Тумсо. И сейчас мы видим, что в Польше, где он живет, к нему в дом пробрался кто-то и ударил его молотком по голове. Судя по тому, что происходит, мы еще не смогли связаться с Тумсо. Ну, там, видимо, завязалась какая-то драка. Сейчас этот человек арестован, Тумсо находится в больнице. Человек, которого, нападавший, как мы слышим, он говорит нечто вроде: «Они мне сказали, где твой адрес, у них твоя мать, у них находится...» О, Хизир, Хизир, марша вогӀийла. Это, субханаллах, это... Делера маршалла хуьлда, Заза, хӀокху формате хьоьжуш ду. Субханаллах, это... Да, да, я тоже одним глазом смотрю, слушаю. Помощь от Аллаха. Когда ты не просто её чувствуешь, когда ты её... У меня тут три монитора включены, и на каждом что-то другое. И никогда в жизни это не поймет человек неверующий. Правильно развиваешь свое внимание, да? Это тот момент, когда дуа притесненного принимается. Дела, Заза, хӀокху внимание, тӀаккха работа и хобби, шадерг в одном. Ларвуш ма пока что. Лжец и лицемер Тумсо, безусловно, такой король лжи. И ложь — это главный инструмент его управления. И, ну, это действительно такой прием, когда ты врешь совершенно нагло в глаза, и многие люди, просто опешив, они даже не могут найти, что сказать, потому что, ну как же ты можешь так врать? Говорит, недостаточно просто ругать власть, нужна позитивная программа. И врет нагло в глаза. Какая у нас повестка, какой у нас то, какой у нас все. Поэтому, конечно, ну, то есть вот эту ложь нужно просто вытягивать, ее нужно просто без конца разоблачать. Марша йогӀийла, Заза. Вай устазех дуй, ладугӀуш вара со. Дика ду, дика ду. Цундела бехк ма буьллуш. По возможности ладугӀу лаьа суна хӀокхуьнан. Дела, бехк ма буьллуш, чу ваьлча цхьа. Цхьа юкъара ваьккхина дуй, маршалла кховдо ца лаьа дуй, цхьа дискуссия хуьлу кхочухь. Ну, в любом случае, массо а деза а деза. ЧӀогӀа шу даже ас хаьржий дуй, чӀогӀа воккха вийна а ца волу, и ял лаьар дара со. Далла бу харцам шу боху. Заз. Марша вогӀийла, действительно, хаза дика хан яра хезира, массара а аьлча, йиш йолчу ба, яхчун гой ма, хӀунда аьлча цхьа кхаа веа, къамел цхьа кхо виъ у олу хӀума хуьлу. А массара а олуш хилча, это бывает мнение многих. А кхаа веа-м дуьйцуш хилча, церан а шен-шен мнение хетарг ас мис йолчу аьлча дика дуй. Ахьа, ала деза, кхечо иштта массара. Мало бывает, что увлекаешься, дӀаволавелла, саца вай хӀунда аьлча хьайн дог веза тера, вот и ошибка. Долу ледарло йолу, бакъдерг аьлча, соьга, я это замечаю, но всё равно бывает сацало. Но массара а олуш Я, эмир мухаджиров вилаята Кавказ, тебя, Ахмед Закаев, вызываю на мубахиля. Цхьамшим кхам дуьйцург кӀорда до. Вели сон. Дала витре маршалла дойла. Ай, цхьалхо чуваьлча хьо вара къамел деш дуьйцуш Ӏаш, да, цхьа юкъ эккха, сайчолла грамотно, оьзда, хилх долуш дуьйцу тен дуй, со ладугӀуш хуьлу. Цхьа записькахь ладугӀучун, Делахь бехк ма буьллуш. И цхьа сайга хьар доцуш ду, цхьа адаман ду, цхьа и вас еш моменташ карийна суна ду. ХӀунда аьлча сайн еш йолу ойланаш санна, эцул хьалха а ваьлла цхьа алар нийслуш дац, цхьа сан мыслиш и яц хьуна цхьа ахтар. Цхьа иштта нийслуш хьадоху сан и. Цхьа цундела цхьа ларлуш дац, цундела йоккхахь хӀара дина а, соккхахь важа дина а, бохуш дац, цхьа иштта ойла еш хьавогӀуш ву цхьа лишний ца далла, хӀокхунна вас йи ас, вукхунна вас йи ас, аьлла дац цхьа иштта. ХӀуманаш проверить деш, ган ма гой хьайн долуш долу гӀалат, гохьон. Но мысль, ну, хьо и ала гӀерташ вац, цхьа оскорбить ван гӀерташ вац хьо эцтехь, но хьан мыслаш дӀа а яди, да, цхьа чекх ца яккхий, да, цхьа и оскорблениеш йолуш санна ду, иштта дуьсу и. Но запись го суна, и сайна гина дац, иштта положение. ЧӀогӀа Ӏовдал хӀума ду, со хӀара аьлла, важа аьлла, цхьа чекх ца яьккхина предложение, да, это. Иштта цундела цхьа вистхиларца лагӀдинера аса, ветерана, да, хьуна дика чӀогӀа вистхила, хаьа хьуна, хьан волчунна, кхечунна хаьа, но цхьа волчунна, со санна волчунна дуй, цхьа мыслаш, цхьа период говш санна дац доге, дӀа а йоьдий, тӀаккха эццахь ю хьан мыслаш, а хӀоккхахь ахьа дуьйцург, хӀокху тӀехьа дуьйцу ахьа, тӀаккха и ца кхета, и цхьа оскорбление юьсу цигахь. Цундела иштта и проблема ю сан эцунна тӀехь. Я признаю, аса нагахь санна цхьа муха эр ду. Цхьа дагабалам нагахь санна аса цхьанна битинехь ду, къинтӀера довла, догӀуш и гӀала аса ца дитинера аса, бакъдерг аьлча. Но цхьадолу хӀума ду, бакъдерг аьлча. ХӀара вай чу еана йолу хӀара дохлий бир ю, вай говр ю боцуш тӀе а лаьцна дуй вай, цаца мирех говр яхъеш, дӀадоьдуш ду вай, дӀадан гӀерташ дуй, но вайна цунах говр йолур йоций, аса хьалха бохуш ду, хӀинца а боху аса эцтехь. Со в любом случае схьавогӀуш ву вай къоман тӀехь дуй. Вайна оьшуш вир яц и, вайна оьшуш хӀума а дац и. Вай баха деш хила хьадогӀуш долу хӀума дуй, и ду вай къобалдан дезаш, оьздалла, гӀиллакх, гӀуллакх. Цул совдаьлла вай дуй, цхьаллиг цхьа хӀума доций ма хаьа суна, мича даьлча а, арахь, чохь хилла. Каждыйчунна хаа дезаш ду, нохчо ву бохуш, нохчо. ГӀиллакх дӀахьош волу адам дуй, стаг вуй, нохчо ву. Со нохчо ву бохучунна хаа дезаш, шен нохчалла бен цунна дуй, цхьаллиг цхьа хӀума дац, хир долуш дац, Ӏаьрбо хӀума, это Ӏаьрбо хӀума ду. Нохчалла нохче ю. Цундела хаа дезаш ду массарна. Эццахь йиш яц. Нохчо боху хӀума массо а меттехь дуй, превыше всего ставить дан деза вай. Хиза, микрофон шу метта де шо. Бусурба дин ду бохуш долу и хӀума дуй, Ӏаьрбошна дика ду и, нохчашна дика дац и. Нохчашна цхьаллиг цхьа хӀума догӀуш дац эцу юкъахь. Нохчалла даьккхичи, и долу хӀума дуй, пайда боцу, оьзда доцу хӀума хуьлу и. Шен йиша-вошаллехь дийца а дац, адамалла доцуш хӀума ду и. И хӀума хаа дезаш ву каждый нохчо ву бохуш, шен кийрахь дог долуш долу адам дуй, йиша хила и, ваша хила и. Разница яц. Будущее дуй вай тӀаьхьенна, вай и кхетам буй вочохь. Аса ала деза, кхечо ала деза, вукхо ала деза. И гуллуш гулло и кхетам. И цхьаьна дӀакхочур бу и. Цундела вай эццахь дуй, и кхетам дӀабахьа беза, и аьлла хета. Цхьа ваха велира со. Иштта хеташ и хӀума ду сан. ЛадугӀуш ву со, курсехь ву со, Дала мукъалахь дуй, нохчийн хӀуманна тӀера вер волуш вац. Это законный дуй, кодекс къонахалла дуй, каждый нохчичун. Вели со, висалла. Дуьйцу дикал массеран марша догӀу шу. Со хӀун Марша вогӀу, марша вогӀу, Дела марша вогӀу. Воккхаш маьрша вогӀу, хезира. Доьзална, массарна. Француз тӀе чекхаш ма вогӀу, ма ца хилла, бацахь ву. Дела реза хуьлда. Аса тӀе чекхаш вацара со, просто ден дуй, и цундела хетта хир дара цунна дуй. Ца хезаш. ЛадугӀу. Да, да. Ца хезаш вала. Марша, марша догӀу, дерриге хезира, хьо марша волу, аса забар йора. Вистхила, массаьрга чохь пурба ду, масса вистхила, шен. Вистхила. Дика ду. Дела реза хуьлда. И до хӀокху хеза хир ду-кх шуна хӀокху Любаре ограбление. Вуйла. Ламаш тӀе хьала, скутер тӀе дӀаяьхьна вара. Ши драгоценность, Франция. Иш хьалаьцна, хаьий? Эла, муьлш бу, ма алла хьайца, ма алла. Муьлш бу? Къоман муьлш бу, ма? ХӀаъ. Угадай, бая, с трёх раз. Да, давай угадай с трёх раз. АтӀасо, да, боккха пал бохуна, да. А, вай хьакхуш. Вай, вай хьакхуш, да, там. Дела къахетам бу иза. ГӀазкхий буй? Второй промах. Ещё третий остался. Вот я попытка. Хьарбоха бу тӀаккха, ну, если дагестанец бац. Дагестанец бац. Дагестанец бу. Откройте границы, вор, я. Иш мича баьхьар бу? Алжир иш, Алжир. 1500 километров от Парижа. Алжирехь карийна царна. Чу, неӀарш кегъеш, дӀа чу лилхина, Ӏалийца, цхьа кхоъ негар вара. Ӏаьржанаш бу буй? Шиъ Ӏаьржа ву цхьаъ. Алжирехь Ӏаьржанаш. Оццахь болх беш берш царах, белхаш беш берш бац оцу стройкехь. Царах цхьаъ хир вара и, 100% царна хаарий. Машалла ала мегар дуй хӀокхахь, дуй, Далла бу. Дела, там бу, ала мегар. О, тхьажал. Вай учитель, строительш хилли, француз, строительш ца хилла цигахь болх беш. Ай, ца хилла цигахь болх бина бац. Просто. Ӏийна баха уьш хӀокхахь. Как беженцы. Потом они переехали в Алжир, данные шуьца, те личные. Потом пришли, чтобы ограбить. Это. Ну, цхьа наводка ши юкъ церан, да, то, ё-моё, ты, бандиташ, по-моему, бай. ХӀума лачкъаре, схемаш дӀа ма язъе, хӀокхахь жовта ву, хӀокхахь вуьйза хьалавала, хӀокхахь ван бохуш, схемаш я ма йой, хӀокхахь бандиташ бац. Те группировкаш. Ну, короче, те пал бу кхин. О, цара цигахь болх бина бац, цигахь там не работники оттуда, они просто раньше их до сил проверяли, как бы они пришли как беженцы, и потом ушли, те данные, что я, а потом пришли тоже как беженцы, ну, чтобы обокрасть, ну, хӀума лачкъийна цара. Иштта олу цара, доцца дийча. А кхин хӀун ала чуьра? А, да. Окху корта баьккхинарг вуй окху французский учитель нохчий. Вот имам вуй, имам, корта баккха магийна ду аьлла, Къуръан чохь яздина ду, хьадисашкахь яздина ду аьлла. Иза ву шуна къоман алжирец. Кхетий шу? Жулики оттуда, корта баккха беза боху наха, это тоже оттуда. Кхетий шу? Иза аьлча, корта баккхаш волу, бусулба динехь ду аьлла корта баккхаш волу, теган хӀун хаьа деза? Ша кхин а цхьа нохчий ву яха хаьа деза шуна. Бусулба динехь кхочушдеш де, нохчий къоман дуй, нохчий къоман цӀе йой, ийша хаьа дезаш ду шуна. Нохчий къоман сингаттам бой, хӀара хьан а веана Франция Ӏе ма Ӏийний кхуьнан да хӀорш. ХӀара ма юха дӀа а вахана, миччара дӀагӀур вара. Но кхин хьава йиш йоцу, цӀера, цӀахь Ӏа йиш йоцуш нах ма бу вай, цӀера бу. Царна меттиг йоха йогӀу кхин. Цундела ша нохчи волуш, ша нохчий цӀе бехйой яха хаьа деза стеган. Бусулба ву аьлла шен хьалха даьккхиний, а бусулба дӀакхехьа. Но хьуна цхьа хӀума хаа деза, хьо нохчи ву аьлла, и цӀе ма йохьа дӀакхоьхьа. Но нохчий цӀе бехъеш, нохчий тӀе нехаш хьоькхуш, бусулба хила гӀерташ болу нохчий вайн ца беза. Шен къоман тӀе нехаш хьоькхуш, шен къоман цӀе бехъеш, шен къоман гӀиллакх, гӀуллакх хухуш болу нохчий бац. И бусулба дин хьалха а даьккхина, и вайн ца беза. Нахана арш хьоькхуш болу нохчий вайн ца беза. Сире хьежош берш ца беза. Шен жима бер далош берш вайн ца беза и нах. Нохчий цӀе бехъеш, хьан бусулба вуй, нохчи волчу дӀа а ваьлла, хьан бусулба хила, но нохчий къам бехдеш и ца деза вай, и нах ца оьшу вай, велиш. Ветеран, марш вола, да. ЦӀена бакъ ду. А, дуьйцург. Аса товр эларх дац олчу, а, диасия. Вай кхечу къомах нах буй, шу ма дай кхечу къомах, нохчий, французаш ма даций. Окху тӀе а даьхкина, вай кхечу къомах, вообще Алжир, Мароккан, бедуин, хулийра. Церца доттагӀа дӀатасадала гӀерташ, церца, церан хӀумаш лело гӀерташ, цо церан хьекъал хьаэца гӀерташ, иштта лела мегар дац, цаьргахь цхьа а хьекъал дац, цхьа а хӀума яц, царна хӀума ца хаьа. Дуй, учитель француз, чистокровный, дуй, кху хьалакхийна, кху хӀума дойуш. Окху хьошалгӀа француз шайга вена ма ву. Окху къоман тӀе француз ша тӀе вена ма ву. Марокканаш ша тӀе вена ма вац, я алжириш. Цара принять вина ма вац. Видишь? Ас элира, церан просто кхера ма кхера, кхера ма кхера церан. Просто дистанция латтае, де дика хила, Ӏа дика е, болх бе цхьанне ду, и всё. А дистанция латтае цхьа, хьо нохчи ву хаьа, хӀорш французаш бу, хӀорш марокканаш бу, всё. Ихний хуьйла, криминальный дело не суйся. Просто цхьа муха аскаматта. Ну, обычный нахана юкъахь иштта лелаш хӀумаш дац, цу тӀехь нормально, а там ваша, ты мой брат бохуш дац, и хӀумаш леладан ца оьшу цаьрца дуй. Не надо им в семью их приглашать вообще. Вот. Ӏарбаш арш хьекхар ду цара, вовшийн лелийна долу ма, нохчашна оьшуш хӀума дац, нохчийн цӀе бехъеш, нохчийн хӀума дац и. ХӀокхара-м нохчашна хьоькхур ду бара, аха. Хьоькхуьйтур дац, Дала мукъалахь. Нохчийн юкъехь и боьхалла ю, я жойтур яц, нохчаша шайн хӀума шайна юкъехь, шайн гӀиллакхехь, шайн хӀуманехь, ю Ӏаш хӀиттур доцуш, дӀанисдан дезаш ду шайн хӀума. Но бусулба динехь дуй, шариӀатехь дуй бохуш, и биташ бац. Нохчийн гӀиллакхаш юкъе и биташ баржича, и нохчийн гӀиллакх дӀадер ду оцу юкъехь биташ хилча дуй, цхьа кхин хӀумаш ахь юкъе итча, и гӀиллакх дӀадер ду оцу юкъе даржийча дуй, нохчалла ца хуьлу цунах. Цундела шаьш нохчий делахь, нохчий хӀума лардан деза. Бусулба хьалха а даьккхина, нохчашна тӀе нехаш хьоькхуш, нохчийн къоман тедаш, аша и бусулба дин леладо бохуш дац. Дукха ду шу даьржина, иштта нах дац, хӀара цӀе аша бехйина. Цхьа ларъеш шаьш ду, хӀа, шу цхьа а ма ларъеш яц, шуьга гӀиллакх-гӀуллакх яц. Бехъеш ду-кх шу. Нохчий ду, бусулба ду боху. Это накъосто, бехйина-кх цӀе. Иза ма Ӏад Ӏийр вара цуьнан, хьекъал дацара цуьнан, да таг хиллехьара шен нохчий дийца, хьехам бан. Но и цхьа наха кечйина ву-кх. Цхьа наха иштта зарядить йина, нах бу иштта хьехамаш беш. Хьо Сире гӀо, цхьаъ Сире воьду ладу. ХӀокхо урс хьокху цхьанна. ХӀокхо кхин хӀума до. Иштта хӀара хӀумаш ду-кх, хӀара нохчий доцу хӀумаш ду, хьал йоьцуш. Вай доцу хӀумаш тӀе а дина, цундела юьхьӀаьржа хӀуьтту вай нах. Хьалха нохчий доций вай гуш ду. Маларца французский президенто шен 100 тысяч нохчий хьалаца тӀера среза ваьлла, нохчийн меттана бусулба бу, бусулба нах бахана, нохчий бу бохуш болу дац. Цкъа нохчий бу бохуш бусулба нах, цо бусулба нах ца аьлла. Цигахь бусулба нах совбойла, бале бойла бош бу. ХӀара хӀумаш дӀататтало-кх мажош ю. Цига суна евзаш йолу, цигахь я болх ца еш, церан хӀумаш лечкъош, схьалечкъош масийтта хӀума хаьа суна цигахь. Хеташ, цхьа гӀиллакх-гӀуллакх доцу, суна вевзаш волу бан иза. Элхьамдулиллах, субхьаналлах бохуш. Цхьа хӀума сайн дӀахадийна-кх. Соьца деш волу шиъ вукху хӀума дац. И цхьаъ цуьнан вукхунна кӀант нохчийн юьхькӀам беш стаг вац-кх. Ас дечкъа а ца до. Цхьаъ деш яге вукхунна, вукху дешчун кӀант цига юьхькӀам беш. Туьрма чуьра ара воцуш, ара ваккхуш, чу вулуш, схьа вулуш. Иншаллах, машаллах, шу де, машаллах ца бохуш. Шайн нах хилий чекхдолу иштта нохчий хилий. ХӀа, бойр бац, нах йоцу дела дуй, велис. Дела, тӀетуха цхьа хӀума ала суна, ветеран. Бакъ боху хьуна. И субхьаналлах, алхьамдулиллах бохуш дуй, и хӀума а дуьйцуш дуй. Но нохчалла дуй, иза, и лардеш, и хӀуманаш дац хьуна. Субхьаналлах, машаллах, хӀара дин бахьана долуш, тхойша, тхоьца шинца гергарло дӀадаьлла-кх сан. Хьан бан соьца, машаллах, иншаллах, хьо Ӏедало, хьо дика ца лелла дела, хьо хьан мел ло ши таш арестовать дина, хьо Францера аравала, цхьа хьан ваха йиш йоцуш, хьо нормально нохчи хиллехь, хьайн лелор дацара? Лелор ма дац стаг, хьо нормально нохчи хиллехь, Францина хьуна и дийр ма дац. Яти хьо официально балха а ца ве, цхьа, цхьа кӀуршке гина ахь. Важа а ву, кӀант чу вулуш, схьа вулуш, машалла, аьнча аса, со нохчи ву. Цу хӀуманна тӀехь, дов долу, дов долу, но цхьа хӀума ду. Аса хӀара сайн нохчалла дӀакхехьа, Дала ницкъ вац суна, со сайн дӀакхехьа ваьртара, аса шайн нохчалла кхоьхьур. Шу бусулба нах ду, цундела шу бусулба долу дела, иштта пайда боцуш лелаш шу. Шеца французашна шу нах ца хета цундела. Хетий шу? Сайн нохчалла дӀакхоьхьур, аша кхоьхьур дац. Шу шайн машалла, иншалла бохуш, шош кестнахь буй бохуш, аша дитарш ма ду, кхаьрга деш бехкаш ямартло еш шу дӀалелар ду. Аса и дийр дац. Ветеран. Дела, иштта хала дуй ца веа суна хӀара нохчалла ду бохуш, и ша нохчи ву, нохчалла бохуш ду, и хӀума дӀакхехьа. Иштта хала дуй, нохчашна юкъахь. Ӏарбоша. Сайн гергарло хилла цаьрца. Ша нормально нохчи хилла. Бацара нормально бац. ХӀара нохчаллий, и церан и дийцо, вай шаьш эццал бусулбе цӀена хилча, и кӀур шун нормально ца. Нохчалла ца деза шуна, хӀа, нохчалла ца деза кхаьрга. Бусулбал ду кхин хьалдаьккхина. Ну, аша нохчийн цӀе бехк ю аша. Шу Франце Ӏаш долу 25 лет хьалха хьадаьхкина шу Франце, шолгӀа тӀом баьлча дуй, хьан ма даьхкина. 25 лет эца Франце Ӏаш долуш, эца французаш дерези ма дац шу луьйш. Вай къамел ма дини. Царна теш бехкаш бина аша, шайн тӀелаьцна болу французаш бу, бина дера. И француз, и мичахь беш новости? Новости. Бехк бу била, ветеран, ваьлла нохчи варон. И француз, и новости мичахь еш, хьалеца? ХӀокхара. ХӀокхара новости ю местный. Местный новости. Конце вол социально. Ну, тут хӀокхахь ма дай хилларг, тут дукха ца Ӏаш хир ю, кхарна Ӏуьйранна, по-моему, выйдет. Хьалаьцна хьуна, хьалаьцна хьуна. Кхоъ ву бах. Хьажа, шен сайн кхетам ала лаьара суна. Цхьа уьш нохчий хир бу, уьш дуй, шайн дагахь цхьа хӀума леладо бохуш, хӀуманаш лелийна хир ду цара. Но нохчийн гӀиллакх-гӀуллакхе хьаьжча дуй, цара лелийнарг дуй, яра бусалба динехь догӀуш долу хӀуманаш хир ду цара лелийнарг. Шаьш нохчийн хӀуманаш леладо бохуш. Иштта галбевлла хьабогӀуш данный момент дукха нохчий бу хӀокхахь. Шаьш лелош дерг дуй, нохчалла ду моьттуш дуй, яра. Дагара хьо ладугӀуш болу нах буй, нохчийн хьехам беш болу нах ма бац, нохчий муха хила веза хьехам беш нах бац аьлла ладугӀуш берш. Нохчий муха хила веза? ЦӀе Нохчийчу бийр бу, нохчий муха хила веза? ХӀорш а, бусалба стаг муха хила веза? ХӀокхарна Ӏарбо ву хьехам беш, мел верг ву маьждиг чохь, марокканец мел верг, но цо хьо нохчий муха хила веза? Хьо хьайн гӀиллакхех чекхвала муха веза? Ца хьо, хӀокхарна ладугӀуш берш, хӀокхарна хьехам беш берш нохчий бац. Но кхара бехъеш ерг, цаьрга ладугӀий, кхара нохчий цӀе бехйо. Я тӀе нохчий ю бохуш цӀе бехъеш. Нохчий валахь, шен нохчий хӀума лело гӀерташ волу, нохчичуьнга ладугӀур ду цо. Шен гӀиллакхех, гӀуллакхех муха лела веза? Цо эр ду, хӀара хӀума ма леладе, товш дац нохчичуьнгахь. Вай гӀиллакхех дац. Ну, хӀокхеран хӀумаш лелош берш, хӀорш кеста бу, хӀара а ю, муна, Магомед, саллира, Магомед лелийна, аса лелор дац, ахьа лело, Магомед боьха хӀума хилла. Я тӀе, Магомед лелор дац, нохчичо лелор дац, Магомед лелийна. Цо лелар дуй вай дуьйцу? Цхьайтта цо жоьлга лелар да, хьийзар байар, масийтта бӀе стаг вийна цо. Уьш вай лелор дац. И нахе ладугӀуш болу нах царах нохчий хир бац. Нохчий бу бохуш, нохчий цӀе бехк ду цара. И ду-кх. Иза ду-кх цара деш дерг. Пайда-м цаьрга бер бацара, уьш нохчий бу аьлла, нохчийн къоман хӀун пайда хир ю? Ай, нах йоцурш. Делахь, Виталий, пайхамаро лелийнарг нохчий и хӀума лело болахь дуй, вообще адамалла дӀа а яьлла дуй, тхан вообще хӀума йоцу хӀуманаш дӀагӀур юй-м хаьа суна. И Ӏарбошна царна лело, царна магийна хӀуманаш ду уьш. Но нохчичунна вообще сийлахь, оьшуш, шовзткъа санна цӀена, гӀиллакх, гӀуллакх долу. Царна иштта хӀума ду, вообще, дуьйцу суна лично, хӀинца а бен и хӀума ца хезна-кх, иштта шо даьлла, бер далийна, цунна тӀе иккхина йолу хӀара боьха хьакха эр ду-кх там пайхамар, вай со кхуьуш суна вуьйцуш волу пайхамар муха хилла, вай, эццул. Вообще, хӀинца дийца ахь хеташ, вай положение ю. ХӀара мичара вара, я там, хьалагӀожа ю, гучуяьлла ду я. ХӀара хилла нахана тӀелеташ, грабить еш, воровство, грабежи, там, ничтожество, дуй, хӀара хӀума лелош. Нохчийчу, тем более, ю хьалаьцна, дуй, цунах. Прикинь, там, цхьа яхкелла Ӏарбо хьалаьцна цунах. И Делан меттана иза а хӀоттийна, цо лелийна грабежи. Ну, хӀокхарна шайн декъазалла ца хаьаш хир ду, хӀокхарна и кхетам хьакхачийна бац, хьакхачийнарг дуй, Ӏехамца дуй, чубоьллан бу хӀокхарна. И чубоьлчи тахана яр гучудаьлла, ну, и кхетам гучубаьлчи дуй, и къобал ца беш, хьажахь, делахь, вай Ӏехийна хилла-кх хӀара нах йоцу хӀуманаш дуй. ХӀара хӀокхо ма я къаьхьа де ма дина хӀара. ХӀара вообще адамалла, нохчалла догӀуш хӀума а ма дац, хӀара вообще оша там бацахь хӀара вай. Халифа боьха хьакха ма хилла хӀара, хьакхо а дийр дац и хӀума дуй, и кӀентан зуда ялош, шича ялош, вай бер далош, Дала аьлча дуй хӀара, АллахӀ вуй боху церан дуй там. Цо къобал дина бохуш дуй, и хӀуманаш лелош. Вай, хӀара лар тӀехь хӀума дуй, адамалла да дуй, хӀара дуй, ойла еш. Эцу хӀуманна тӀе ца богӀуш дуй, тахана эцу хӀумано Ӏеха а бина дуй, хӀара вайнаш боккхуно. Делахь ца хаьа суна, шайн цӀийца хьарбо, хьарбо, хьарбо уьш. Къобалдийр дац хӀара боьха къам, и аьлла хета суна. Шайн ваша. Вай махкара лахкерча ду-кх вай. Дера ду-кх, суна ца лаьа сайн махка. Цхьа Ӏарбой боьхалла, сайн гӀиллакх гӀуллакх долуш, сайн къоман ийман дитина. ХӀара хӀума дика ду шуна аьлла, дика делахь, шайна Ӏаддита деза, цхьаммо шен диканиг ца ло. Цхьа а дика дац цига, хӀун ду цига? ХӀокхахь гуш бу-кх уьш. Седьмой векехь тахана а эццал боьха хӀумаш йолу дуй? Седьмой векехь мел боьха хӀумаш йолу хаьа, перш детташ къа ца хеташ, дац, нах бухуш хьийзош хила болу нах бац. Дика бу бохуш, дац, дийцар дуй? Седьмой векехь мел акха, хӀокхул хьажа а оьхуш, мажа вашшина тахана, цаьрх тарбелла Ӏаш болу нохчий буй? Суна ца лаьа цаьрх таро хила. И дика дуй шайна, дӀахьавайша, Ӏарбий махка дӀахьавайша, дӀало шуна, и шу дикалла дуй? Дера, ветеран, тахана хӀо хенчохь дуй со, хӀо чуьра аравалар, цхьа нахана юкъавалар, эцу со юкъаваьлча, ас эцу нахана гайтинарг вообще, уьш сецбаьхна цигахь. Алар, дийцар, иштта Ӏар, шен-шен меттахь ма хилий, балхахь хила, кхидерг хила. Ну, со цхьана положенера ара а ваьлла, кхечу положение вахар нийса делча, цигахь вайнаш а бу, Ӏаьрбой а бу, и афганцы, ну, къаьхьа де ду-кх цигахь, короче. Ну, эцу юккъехь дуй, цхьа со нийсавелла, кхы дац, и массарна уже цигахь дӀакхаийта. Цецбевлла-кх уьш уже нохчий. Нохчий дукхахьолехь ду уже, соьга салам далахь кхоьруш ду, эцу положенехь бу. Салам ца, не то что салам, со вогӀуш хилча улле гӀо кхечахь волу ду, чекхвала гӀерташ ду, иштта настолько вовшех кхеруш. Цхьаверг дуй, чӀогӀа оьзда, вистхилар хуьлу, ларам болуш хуьлу. И муха бара там это, делахь хезар. Хьо ши-кхо де даьлча хьо кхечахь дуй, хьо ца гуш ваьлча дуй, дукха нах хьоьга ца гатдеш хуьлу хьуна, дукха нах хьо веза а веза хьуна, ну, ца безарш бу хӀокхахь дуй. Иштта, так что, хьо иштта, хьуна иштта аьлла ма хеталахь, чӀогӀа хьоьца ларам бу хьуна. Хьо ца гича халахеташ берш дукха бу хьуна хӀокхахь бохуш. Дац, иштта хаам бира-кх суна, дац, со гича-м дац хӀокхахь. Кафир вогӀу аьлла дац, бен нохчий боду аьлча дуй, там, сабар делахь, хьуна меттарг дац хьуна. Хьо ши-кхо де даьлча хьо ца гича дуй. Хьо геннара хьо гича дац, уже хазахи, Дала бу хастам бохуш, Ӏаш берш бу хьуна, так что иштта, хьуна аьлла ма хеталахь, бара дац. Ну, халахеташ берш бу, но